Siphambili ngolu rhatya Lingcwatyiwe ixhoba lesifo sotyatyazo eHammanskraal ePitoli namhlanje. Indeed, we have laid the charges of mass murder of the people of Hammanskraal. Iqela le-I-EFF livule ityala lokubulala ngakwi-ofisi kaSodolophu waseTshwane emva kokusweleka kwabantu abangama-24 sisifo sotyatyazo eHammanskraal. Oh, he's trying to sneak it through for Letswalo. They've laboured to clear their lines and it's been stuck away. Kwezemidlalo nguphansi phezulu kwibala lase-Loftus nalapha i-Orlando Pirates ingquzulwana nesikhukhune United kumdlalo amagqibela kankqoyi wendebe ye-Nedbank Cup. Libekwe kwikhaya lokugqibela ixhoba elonganyelwe sisifo sotyatyazo esiqoqise ngamandla eHammanskraal kumntla wePitoli kwiphondo laseGauteng. Ukuzakuthi gangu kuba ngama-24 abantu abaginywe leli gonqonqo lesifo. Ukuqhambuluka kwesifo sotyatyazo kweli kushiye usapho lakwaMaluleka ludandathekile emphefumlweni emva kokulahlekelwa ngunkosikazi uFlora Maluleka. uFlora uchazwe njengomntu obeyifudumeza inkonzo abekhonza kuyo ngelizwi lakhe lomlonji, batsho besithi ibandla labo lilahlekelwe. Le nkosikazi ilandulele eli ngecawa emva kokungeniswa kwisibhedlele iJubilee. NeFlora Maluleka rimutsubile ile mme obunono. Besimazi uFlora Maluleka njengomntu onenhliziyo entle, onothando yaye olungileyo. Usapho luthi lulahlekelwe yintsika. We will also celebrate your life because you taught us true meaning of living. We wish we had more time to do and say the things we say for later, which along with you is gone forever. Ubu taught us so much of what we know. Ubu taught us to love one another. Sweet grandma, you lived a good life. You have guided us well on the right path. You have done a great job and you have earned the right to rest in perfect peace. Oku kukhumbuze abahlali baseHammanskraal ukuba bathiwe mbede yinyikitya yobhubhane wesifo ongenalusini. Abakamaluleka ayingabo bodwa abangcwabayo apha eHammanskraal namhlanje, kwaye kwezi veki zizayo ziseninzi iintsapho eziza kukhala. Zizophela nini inyembezi? Kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguzikhona Tshona eHammanskraal. Bayaxalathelana abahlali baseHammanskraal ukuya kwiivenkile ezithengisa amanzi, nanjengoko bengawathembi amanzi aphuma etepini besithi awacocekanga kwaye ayagulisa. Umnini venkile uthengisa amanzi umnumzana uThomson Shikwambane uthi wabona ukuba athengisele abahlali amanzi acocekileyo ngexabiso elifikelelekayo emveni kokuba abantu bakhale ngokuguliswa ngamanzi etep. Kabona rona ere ke tlhatswe ke bere ke ile shopo ke fe batho metsi a clean ka gore ne ba lwala ba irang. Amanzi angcole ade anobulembu xa uwabilisa aphuma engacacanga. Bathi sekuphele iminyaka ngoku bekhalazela ingxaki yamanzi apha, batsho bevakalisa ukungaxoli indlela urhulumente asabela ngayo kulomba. Amalungu entsapho eziswelekelweyo abalisa ngendlela abantu babo ababhubhe ngayo. Usapho lwakaThema losuleleka lonke ukusuka kumama ukuya ebantwaneni. Simleqise ekliniki wanikwa amayeza kwathiwa xa engaziva ebhetele aze abuye wabe uyasweleka engekaphindi. Xa sikufumene isifo sotyatyazo uva ingathi uyasweleka, ingathi kukho umntu otsala isisu. Ukanti abantu babongoza urhulumente ukuba akhawuleze nesisombululo kule ngxaki. Kwiindaba zethu oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana eHammanskraal. Kanti iqela le-I-EFF liyinxalenye yamaqela ezopolitiko alugcwabevu ngumsindo ingxaki yamanzi eHammanskraal. Kungoku nje liqela livule ityala lokubulala ngakwi-ofisi kaSodolophu wesixeko saseTshwane kwakunye nabalawuli besi sixeko emva kokusweleka kwabantu abangama-24 emva kokuqhambuka kwesifo sotyatyazo.
Isifo sotyatyazo sime ngenyawo kwaye siqenqa ugodo eHammanskraal ePitoli. Iqela le-I-EFF kwesi sixeko saseTshwane lityhola abasemagunyeni ngokubethisa ngoyaba iingxelo eziliqela ebezilumkisa ngongcoliseko lwamanzi eHammanskraal. Kungeso sizathu ke eli qela ligqibe kwelokuba livule ityala lokubulala ngakwi-ofisi kaSodolophu nabalawuli besi sixeko. We are, as the EFF, confirming that indeed we have laid the charges of mass murder of the people of Hammanskraal against the office of the mayor of the city of Tshwane as well as the city manager. Eli qela lithi amagosa esi sixeko kumele aphendule ngongabinankathalo. Whoever was aware that the water that is provided to the people of Hammanskraal, it's not clean, it's not consumable, and has disregarded measures to ensure that it's settled, should obviously be brought into record. Ukanti isebe lamanzi nogutyulo lithi libila lisoma liphanda intsusa mabandla yokuqhambuka kwesi sifo sotyatyazo. Abahlali baseNkomazi eMpumalanga bafuna ubulungisa okukuze emva kokusweleka kwemveki enonyaka ubudala ubungokuhle Mhlanga ekutyholwa kuba uswelekele ezandleni zikayise, kutyholwa ngokuba ulahlelwe phantsi ngutatakhe ngethuba esilwa nomama wakhe. Bahlali kanye netihlobo bahlangene kutokuvalelisa bongokuhle Mhlanga. Lentombatane lebeyineminyaka munye njevo ishone ngemsombuluko. Kusolwa ukuthi babe wakhe nguye lombulele. Around 11 ngiloku sengivama kumntwana memeta nyenza leyo ngisideni umntwana muyafa. So ngoba ngibagcine ba right, I thought maybe umntwana sokuqala ekugula. Sena ngithi ngiyavela ngikhanza bobo umntwana uyamshaya umshama kwemntwana. Maka umntwana uphethele umntwana. So uthi maka umntwana yena ngicela uthathe lo mntwana ungene naye endlini. So nangithi ngiyamthatha because angisabuta usekwendeni nje because ngiyabona ukuthi kumatima. Nangithi ngiyamthatha umntwana ngiyamuva isandla siphukile already. So ngizama kumncenga ngimbambe kahle. Nangithi ngiyambamba baba umntwana wangiphusha ngayowela le. Then nangithi ngiyaphaphama ngikhanza namakwe umntwana naye sowuwile le. After that baba umntwana wathatha lo mntwana sisibekawe naye makwa khona lapha wambamba ngelinyawo then wamshaka i2 phansi ngalenhloko. Umndeni wabongokuhle uthi ufuna kube nebulungiswa kuleli cala. Ngifisa ukuthi maphoyisa ngenelele nawo wonke umphakathi waseNkomazi. Siyacela nilwisane nale idlame leselikhona. Sibhekane ntemadima singibumake. Umsolwa sevele uboshiwe kanti ke ubukene nelicala lekubulala. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa. Ngingumweli Masilela eJepisi eMpumalanga. Ngusodolophu osandula ukunyulwa eNelson Mandela Bay uGarry van Niekerk kuthi ukujongana nengxaki yombane yenye yezinto eziphambili kuye njengoko ethatha isikhundla sikaRetief Odendaal we-DA. uVan Niekerk uthi omnye umsebenzi ongundoqo sakuba kukujongana ngqo nokunyuka kweziganeko zokubulawa kwabantu. Unyulwe njengosodolophu umasipala umbaxa iNelson Mandela Bay umnumzana Garry van Niekerk. Luka van Niekerk wayefudule ngisomlomo webhungala lomasipala yaye ungena ezihlangwini zikaRetief Odendaal weqela le-Democratic Alliance okhiqwe kwezisikhundla ngevoti zokungathenjwa. Ukonyulwa kwakhe kukhuthazwe indibanisele yamaqela ezopolitiko i-EFF ne-ANC. uVan Niekerk uthi lo masipala ujike walithafa lentaphane yengxaki njengokuba lithafa lemigewu ebulala abantu okwempukane, ukugqwesa kokusetyenziswa kweziyobisi, ukuthwaxa imbalela nolwaphulomthetho lumandla. The people of Nelson Mandela Bay have been experiencing a couple of crises of late. We have a drought crisis, we have an electricity crisis, and thirdly we have a crisis which nobody really talks about. That's the crisis called gangsterism, drugs, and the killings in our areas. So we've got a serious crime issue in our metro. Uhambise wathi enye yengxaki ekufuneka ijongene nayo kukusetyenziswa gwenxa kwemali ekufanele ukuba isetyenziselwa ukunikezelwa kweenkonzo eluntwini. Money being sent back, money not being spent in terms of our budget, and that's something that needs my urgent attention as well as that of budget and treasury and the team as well. uVan Niekerk uzingomba isifuba kekambe ukuba uza kuzisiphula neengcambu ingxaki zalo masipala ngakumbi ingxaki yombane nale yemigewu ezimisele ngokuba ngoxa impindezelo.
Ukwathe sele enazo izicwangciso namaqhinga aza kuwasebenzisa ukujongana ngqo nemiba etshisa ibunzi. Namhlanje umbutho we-African Transformation Movement nowaziwa kakhulu ngele ATM uphehlelele iphulo lonyulo lonyaka ozayo eGqeberha eMpuma Koloni. Mongameli wayo umnumzana Vuyolwethu Zungula memelele umanyano phakathi kwenkokheli zezopolitiko, uthutshaba olukhulu kweli, intswela-ngqesho, indlala nengxaki kacimicimi wombane. Ukwakhwelezehlela kwabo bathi abanamhla kwezopolitiko esithi ikwazizigqibo zezopolitiko eziphembelela inhlalo yoluntu. When you are saying you do not want to involve yourself in politics, you are actually misleading yourself, because politics is the reason why we have load shedding. Politics is the reason why you are a prisoner in your own home because of the crime levels we see in our country. Politics is the reason why you are paying close to 20 rands for a loaf of bread. Politics is the reason why even your house or your cars could be repossessed. Wongeze ngelithi lumanyano lwabemibeli eliyakuhlangula eli loMzantsi Afrika kwingxaki elijongene nazo, ekwathi urhulumente uyaxhamla kwintlupheko egqubayo. The poverty and the suffering of our people is the reason why these people want to keep Abantu in poverty, because they know when people are in poverty, bazobanikeza gratification of ithutyana in the form of food parcels. As the ATM, we don't agree with that. Ukanti kusenjalo, ukwahlaba ikhwelo nakwezinye inkokheli zemibutho yezopolitiko esithi ayikho enye indlela eyakukhupha urhulumente ulawulayo ngaphandle kokuba basebenzisane. Owayefudula engumongameli weli loMzantsi Afrika umnumzana Thabo Mbeki uphefumle ngesilumkiso saseMelika sokuqhawuka kwamaqhino zakuzelwano ngaphansi kwe-African Growth and Opportunity Act. Uthe esi silumkiso sifuna thina singama-Afrika sizicingele yaye singakhohliswa kukusetyenziswa kwamagama. About the fallout of the Iraq War were as much about Europe as they were about the US. Because people had hoped that Europe would rally around traditions such as the Geneva Conventions, the norms against aggression, and so on. He said at some point Bush went to war against the public sentiment of America because the majority were opposed to it. But still, he had those core groups in the public that were for it and thought they could afford immunities and the right to re-election. He's saying, Your Excellency, that we need to define for ourselves, to think for ourselves, and giving an assessment here of the war of Iraq, what happened there, and what it means for us as Africans. Ayatsha amadam'anamanzi kuqhawuka unobathana kwibala lase-Loftus ePitoli nalapha i-Orlando Pirates ijijisana nesikhukhune United kumdlalo amagqibela kankqoyi wendebe ye-Nedbank Cup. Kanti ke ngoku masikhe sithi tsikada e-Loftus sikrobise kulo mdlalo nosaqhubayo sithetha nje. Appearances in the Nedbank Cup final back in the 2016-17 season, and the campaign prior to that is to get another look at that excellent challenge from Sibisi. Brilliant time, well-timed tackle there from Sibisi. He's been excellent all season long. So a sold-out affair here, not quite Loftus Versfast's capacity. Every ticket for this match was snapped up. Villa was looking to pounce. Marco flying forward, finding Temagosi Lodge. Erasmus. Options for him. Kermit Erasmus pulls the trigger. Once again, he's in the mood. Just not on target, Erasmus. But balanced enough to take that opportunity.
Now the domestic season coming to an end, but world-class coverage from your World of Champions since early August when the DStv Premiership got up and running. Still some football to enjoy, some technically off-season football, the promotion playoffs will get underway for the next 2 weeks or so. Well, the man who was on for only 5 minutes in the MTN 8 final, looking to really contribute in their second domestic cup final of the season, Sibisi, having been so disappointed to suffer that injury early on against AmaZulu out at the Moses Mabhida Stadium last year. The delivery from corners haven't been on point for Sekhukhune. Both corners one coming from Ntia. Makocho's ball in. Masiva abantu kuba bathile liphi iqela liza kuphumelela kulo mdlalo uqhubayo wefinal ye-Nedbank phakathi kwe-Orlando Pirates neSekhukhune FC. Ibhakabhaka lilo elizawuyithatha le kapi ye-Nedbank ngoba indlela elidlala ngayo liyaxolisa kakhulu kulena isizini. Izinto ziyayivuna iSekhukhune ngoba ikwazile ukushaya i-Orlando Pirates, ngicabanga ukuthi ngo-2-0 baphinde badraw, yize bekuyama-league games ke lawo, kodwa ikhombisa ukuthi inamandla mayibhekene ne-Orlando Pirates. Amabhakabhaka msasazi asethubeni elihle kakhulu uba makayithathe le ndebe yakwa-Nedbank. Bathembile ezimnyama ngenkani, amabhakani ashapa. Lena ibhakabhaka liyaphumele. Awu, amabhakabhaka ajabule madoda. KuFacebook usicelo Madoli uthi iSekhukhune iyaphumelela, msasazo thwesengqushwa emaxhegweni. Uzolani kaDosini Ncanda uthi msasazi ibhakaniya linamathuba amaninzi baliphumelele le ndebe ye-Nedbank nanjengoko iliqela likwindawo yesibini kwi-league. Loo nto ibonisa ukuzimisela xa idlala, kodwa noxa kunjalo lingadeleli ngoba indebe yezimanga le neSekhukhune singaphumelela, utsho seKapa Emfuleni. Avela Mtunu Gatyeni uthi iSekhukhune United sizawuphumelela lo mdlalo kwaye yona nto ezobapha amandla kuba bedlala neteam enkulu, bazodlala ngokuzinikela khona kuze bawuphumelele, utsho semqanduli kuwasa. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo ye-WhatsApp nengu-071 670 2548. Thabile Makhaphela selengqangile nemozulu. Nkosi kakhulu ke wamamqwathi apha edeskeni yendaba, ndiyakubulisa Mzonsundu, ndikwamkela kaloku apha ke kwidesika yam yemozulu. Igama lam ndikuThabile, ndingumamthembu mamvelase wakwaMakhaphela. Bethuni nantsi imozulu. Masivuleni bethu sijoge phaka lokho eMpuma Koloni, eMonti eMndantsane neziphunzane ku-26 degrees wamathontsana nje ezomvula phaya emini ngomso. Le meko ke iyafana phaya eGqeberha ku-21 degrees, naye ke imbukelo wam uzole nje kamandi yonke lamva kwemini yangomso. Phanti imeko phaya eFree State eBloemfontein ngamashumi ekhatshwa sisithathu, amathontsi emvula kwasekuseni ngomso. Kube njalo naphaya koSasolburg ku-24 degrees omathumbantaka kakhulu. Hamba nami sijonge phaya kwakhona eGauteng eJohannesburg eThembisa naseSoweto ko-20 degrees okucwenge nje kamnandi phaya ngemva kwemini yangomso. Kanti kusafana naphaya koVereeniging neziphaluka kuye futhi lapho 24 degrees osasibekele kakhulu ekuseni ngomso. Yona ke imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngamashumi ekhatshwa sisihlanu kucwenge nje kamnandi Mzonsundu phaa ngorhatya lwangomso. Kanti kuyafana naphaya koMgungundlovu ko-28 degrees naye ukhatshwa ngamafu. Yona ke imeko yenjenje phaya eLimpopo koPhalaburwa ku-27 degrees naye usazole nje kamandi phaya ekuseni ngomso. Ibe njalo le meko kwakhona mbukeli wam apha ekhaya phaya ePulukwane ko-23 degrees ekhatshwa ngamafu nje angephi. Ukanti yona imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngawo la mashumi ngamafu nje angephi phaya ekuseni ngomso. Kanti kusafana ke Mzonsundu le meko injalo phaya eSekunda ko-22 degrees. Kanti yona imeko phaya kwiphondo elilandelwe njengaphaya eNorthwest koMahikeng ngamashumi ekhatshwa sisine ngamafu nje angephi phaya ekuseni ngomso. Kanti kusafana mbukelo apha ekhaya eRustenburg ko-23 degrees naye usacwengile.
Nantsati imeko mzontsundu phaya ekhaya Northern Cape eKimberley ngama-29 sisithandathu ngamathotsana njengephi phaa ngorhatya langomso kanti kusenjalo mzontsundu eUppington ngo-29 degrees wamathontsi emvula. Ukanti yona imeko yenjenje phaya entshona koloni eKapa lodumo ngo-16 degrees ucwenge nje kamandi phaa ngorhatya langomso kanti siyayivala siqukumbela imozulu ngeGeorge ngo-16 degrees wamafu nje amahle phaya ekuseni. Ndikuqonde nengozi nemali ngumavelasi bethuna ndikuthela kangaka xeshela imyoli. Ngafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube siyabuya kwakhona ngomso kamnandi bethu. Yes, botshani.